money. Okay, show me the money. If we wan go break, I'll play. Maybe, anyone Biko nye m ego. Biko nye m ego. That is it. Anyway, now good evening and welcome on top of the night show for today. My name is Nedu and Oscar, me, Katimi and Easy Beat. Don sit down inside studio to make sure say your evening is sweet. Well, well. How traffic today? I don't know. No, traffic never begin serious. Small, now from on Monday, yes, when people come back from village now, I go dey ready even on the road. Now transport. You know say when dem dey go, transport increase. Yes. When dem dey come back now, now transport go come increase. Okay. No, then after dem come back, e go reduce. You come dey normal. Now, some people now go come back with evil spirit. Yeah. Some go normal. Yeah. No, come back abnormal. Come back abnormal. Some go abnormal, come back normal. It depends now the prophecy, you know. Because everybody don dey see vision now. Yes. There's a prophecy upon what be the name of that man of God wey prophesy? It depends. There many, there are quite plenty. E get one man of God wey prophesy. You know say different prophecy dey for different, but except you dey talk about the one wey prophesy all the international everything. Prophet Suleiman. That is him. E get one prophet, Prophet Suleiman, wey prophesy. Where that thing dey? No, we go call all the prophecy make plenty. We go read all the prophecy. So anyone wey enter you, yes, you receive it. Yes. Mama, please pray so that people's heart will be open. Let us pray. As it's a first Friday, kusene, no, second Friday, my mama, you no dey see well again. Oh, no, first working Friday. That Friday now, okay, New Year. First working Friday. Don't interrupt my spirit. Sorry, sorry. You know, so the first working Friday, authoritatively, first Friday of the New Year. Let us pray. Abasi enyọñ ye isọñ, mmọñ ye enyọñ ye isọñ, ikọñ ebot ebot, kpukpru ñkpọ fo bahado. This 2016, after prophecy, the one edo kokedo from you and without from you. Oh, Abasi afo suak mmọ, nam mmọ eyemi boro we sin, afo suak mmọ, asuan mmọ into 1,000 million pieces. So this evening, nam mmọ ebaña where they are. Abasi enyọñ, Abasi isọñ, Abasi mmọñ, Abasi edo, Abasi enyọñ. That's enyọñ now. Afo kweñe mmọ, fre fre, ke enyịñ Ọbọñ nnyịn Jesus. Amen. That is it. Infang, that infang now. Yes. Ibabadro. Nabadodro. Nabadrodro. Yes. Nabadrodro now. Nabadodro. Now, we go read that prophecy give una. Yes. So that anyone wey touch you, you go say, "Hey." The first prophecy. Yes. One country wey we know say dem no dey pray. Different bad bad thing dey happen for that country. Na dem get woman wey dey follow woman pass. One man wey dey follow man pass. Na their country dem legalize igbo. Yes. Everybody knows a Jewish now. Na that country dey struggle with God now. Whether they go, yes, whether America no need to. Now this prophet he talk say if America don't pray, yes, there will be no election in 2016. Yes, and you know say the election na around November. And him come say him see vision, him see vision. Ẹ̀mí mímọ́, ẹ̀mí mímọ́. Yes, like Amos in the Bible. Obama go contest for third time. If they don't pray enough. And say he go come bring law wey concern marriage matter. Yeah, marital laws. Yes. But Obama don talk say he no go drag for chair now. No, you know, we don't know. This thing, I do future something. Right now, he feel like he no go argue this thing. But he don't know that maybe by February like this, that spirit go enter am. He go just decide say, because more spirit, spiritual No, maybe thing. Na when Obama fit come Africa now. Because African president no dey like comot. Obama fit come now. Somebody go give am something chop. Like Kenya or Zimbabwe. If you go Kenya or Zimbabwe, they'll give am something chop now. That thing go come enter him body. Yes. You come talk say, "No, what am I doing, man? Yes. Mba, mba. I'm gonna go back. I'm gonna confession, man. Yes. I'm going to win it now." Yes. He go go back now. The second prophecy. Yes. This prophet Suleiman talk say e concern us. This one concern us. Yes. He say one governor go die. Bam. We no know who the governor be. If you know the governor, if you know the governor, abeg tell us. Tweet at us now for W Night Show. Yes. Tweet at us now. If you know the governor, don't talk it out loud. Don't loud it. Don't loud. Just tweet am. We will go just read am. Do. Yes, I know. I know. Then, sister in the Lord, give us the next prophecy. Next prophecy, Edo, you know say which time dem announce minister? September, October, November. Sometime. Yeah, sometime last year. So, Eboke, many are called, few are chosen. You being called may not mean that, you know, you might occupy the entire something. Oh, some minister no go. Yes, dem go pursue them. Some minister no say they no go fit perform their duty because of health matter. They no go well. No, they no go well. So they go spend most of the time in office. They go hospital. Make dem just give me minister now. No, Nedu don collect it o. If dem give me minister, No, Nedu don collect the money. I go use am go buy Festac. I come change am. No. I go pursue everybody wey dey for Festac. Come call am wetin? Nedu Stack. Then no, I go be, e go be Nestac. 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 No be Nescafe. No, Nestac. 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 I'll call am Nestac. No, but Nedu, you go wait make this 2016 prophecy pass. Because if you enter minister now, abante, the prophecy will now envelop yourself. And you might, you know, those things. Okay. So you wait till 2016 and yeah, The other prophecy wey I no understand, e say e see world war. Eh? Say Russia and America go fight. But dem don dey world war now. But e depend on the war. You know say different kind of war. Bedroom war dey. Oh. Wey some sisters dey fight. Now, as I dey follow talk so, some people are fighting war. In their room now. In their compound. In their, no. They see, you know, it's called bedmatic war. Oh. So e depend. Maybe na somebody from Russia go come meet one guy for America. So dem two, oh, you fight me. Your country is against my country. Therefore, oh, now, follow me. Follow me. Yes. Let's fight. Dem come land for. Okay. I no know, sha, na prophecy. Okay. Then the next one wey e talk, e say this Boko Haram one. E say Boko Haram go look for new style wey dem go use take dey attack people. Say dem go go where people gather. Come dey form like say dem get problem. "Ah, help me o, help me o, help me o." But you know the one wey e be say surprise me last December for last year. Na the one wey police come outside come talk say make people be careful of the kind hampers wey dem dey collect. Say most of those hampers, say when you collect the hampers, say Boko Haram dey put Something inside. Dem dey put bomb inside am. So therefore, inside the hamper. Hamper, say make people no collect hamper. Yeah. Amakwanem. That na one, dem say na this new style wey Boko Haram go bring now for 2016. So by the time all of una rush to help, Well, na be say anybody wey shout help, help, nobody go help am now. You go just waka pass now, because if you go to help, you go No, the only, if anybody wey wan shout help, help now, naked. Okay. Just naked. Make we know. Make we know. Say true, true. Say true, true, nothing dey your body. If you wan begin shout help, help, iya agba ọtọ. Naked yourself. Shout so that we know say you no go tie anything for body. Then we can come and hug you. Hug or help? Help you. Okay, our sister and brother in Warri. Dem say I see Warri in Delta State being bombed. No be we talk am. No be we talk am o. Na Prophet Suleiman. Na Prophet Suleiman say na vision wey im see. Say im see say dem go bomb Warri. Yes. I no know. Na wetin im see. And then, the one wey dem come talk again. That one. That one, I think. Say two elephant go fight. Two elephant go fight. If two elephant fight. Dem say the prophecy talk wetin e talk, no dey talk elephant. Dem say two. The prophet talk say Tinubu and our president Buhari say dem two go fight. So if two elephant fight, who go suffer? Ah, you dey crazy. Why you go talk to me like that? You never see me before. I go slap you before. Kai, kana mun haka, ba ka mun haka. Wallahi tallahi zan ci bura ubanka. Kai, me? You no dey see something, you no dey understand, you no dey see something dey happen for the country of Nigeria. We go slap am. Something go come happen. Okay. Kana ji na ko? Okay. Dem say our president, our able president, say e go fight with Tinubu. Then at the same time, dem say, you know, make we dey pray for, you know, our presido so that, you know, him fit continue in the office because in health matter can be threatened. You know the one wey make me laugh pass? E get one aeroplane company, KLM. The guy say e see vision, say the female staff, dem go go strike. Indefinite strike. Wetin concern us with Oga, this your vision, I no understand. At least. Wetin concern the girls? Wey how you take see vision, come go see girls? You know say no be even wetin. Why the men no go strike? You just see vision. Ẹ̀mí mímọ́. E come begin see girls. I know those girls wey dey do hostesses, dem come fine. That's why the vision. I get one of my friend wey I see today. Who? Na hostess? No, no be hostess. One of my friend. Okay. We don dey chat before. Ah, when I see am today. Ha! The girl fine pieces. You never, wait first. This your friend. You no see am before? No, only for Snapchat and BB I dey see am. For Snapchat. So you never see am face to? No, I be never see am. I go say today I must see am. When I go see am, Jesus. If you see, that kind person, if you don marry, you no go go work. Okay, na color TV. No, no be color TV o. Black and white. Black and white TV. But if you see this girl, hey! Yes. You know why e be like that? Because she rub that her black soap. She no rub black soap. How you take know? You dey there? She be like person never bath. But wetin e wear? Oh God. Just automatically give am the bath. When the girl come outside, when the girl come outside, come waka in slow motion. Come waka, she wear one short gown like that. Oh my God. You see, the inner man in me began to minister. Then you come remember, there was a song that was ministering inside me. Then you come remember Pastor Iheanyi say, daring the inner man. Daring the inner man life. Okay. And then there was a song that, because my stomach leapt for joy, and a song came out. From Song of Solomon. Now, that song that came out is, Onye na-agba egwu doro, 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 ụkwụ na-agba nkwa doro. They know this song, dey that Song of Solomon. Doro, doro. Then the song now minister to me on another level. That's it. Doro, doro, buchile. The way they do hand, they go. You see, it was coming inside. Okay. But while I was talking to this sister, I couldn't sing the song. You understand? So it was now the music. Because I don't know. I don't know. Anyway, we get guests for today. Our guest for today, fine boy. No pimples. Fine boy. No pimples. If una see this guy, I swear, all of una wey don marry, make sure say una wife no dey near TV now. Because this guy, oh God. How you for describe am if, this guy, oh, if na him be devil, if he tempt you, you go gree. Okay, so like Angel Michael, eh? No be, if na he, this guy be devil, this guy wey be our guest now. Lucifer. If na him be Lucifer, na him be devil, you go see people dey happy. So you say him be Lucifer now? No, I no say him be. Okay. I say if na. Oh. As e take fine reach, if na him be devil, you go see where people dey go. How in fineness dey be? Wetin, you know, is it a talent inside him or? No, na, you see, I no know. God make am on this day after Sunday. You don see where this guy do Jerry coil, palming of him hair? Eh, palming. He palm him hair. Like, is it be coil, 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 or e dey lie down? No, is it be on the line work? Oh, e dey lie down. Is it be, this one own dey lie down. E go palm and go back. And the nose, e mean check up. Okay, e come put oil. Put groundnut oil. Oh. The thing wey dey for this guy. And this guy, when him bath finish, he get one cream wey I give am. Oh. That cream. Oh, that cream wey you tell me. That cream now. Then you for tell me now. Ma tell now. Ah, that cream, the man fine. Wait, ma tell now. Now, I don gree. Because I dey in a giving mood, in a good mood. Yes. The cream wey I give this guest wey dey come today, yes, make I give una now. Okay. If una rub that cream, yes, you go fine pieces. Your life no go be the same. You see this my friend wey I see today, wey I say she fine die. And this guy, na the same thing. See the cream. Is your, okay. Look for empty bottle. Now, goat. No, which kind empty bottle face? No be empty bottle. Plastic. No, Vaseline. Oh, the container. Container. Comot the pomade wey dey inside am. Clean am. Make sure say no use hot water wash am. Come turn am upside down. Make e dry. Make e dry. Yes. If you make sure say nothing dey inside. At all. Then, ashes. Ashes. Okay. Ashes. Clean ashes. Pour am inside am. Clean ashes. Then make sure say toothpick wey dem import from Finland. Yes. Toothpick. May I describe that in case you don't know? I make a ikaudwa. You see the toothpick, but you will not recognize it. That toothpick is very long and thin. E long, very fine. E curve small at the tip. Thank you. That is it. That toothpick, grind am. Yes. Because e get something wey dey Finland. How many go grind? Four. Okay, four. Only four. Only four. Yes. Put am inside am. Then if you fit see diesel, Ghana diesel. Ghana, not Nigerian diesel, Ghana diesel. Yes, yes. Pour am inside am, shake am. No, no, no. How many? Because that Ghana diesel dey very strong. How many teaspoon or bottle cover? Two. No, two bottle cover. Okay. Because if you put teaspoon, e fit do hypo bleach for your body. Okay. E go bleach your body. E go come tabletop cover, that, you know, bottle cover. Yes, yes. Just two. Two. Pour am inside am. Then shake am, shake am, shake am. Leave am. You go close that your container of pomade. Shake am because no be bottle now. You go just shake am. Keep am for ground. Yes. Then the next day, because wait, that thing wey you keep am so now, something go don happen. Yes. Inside. Some spiritual thing go don happen inside. E go don be like, you know, e go don ferment. Wey don swell. E be like palm wine wey don ferment. That is it. You understand? Yes. Then, oh, I don forget palm wine. Okay. Then look for palm wine, the foam, that foam wey dey dey for palm wine. So na fresh palm wine, the palm wine of that day when dey warm still. Comot that foam. Yes. Pour am inside am. Only the foam. Only the foam. Don't take anything apart from the foam. Just the foam. Yes. Then, wey don leave am the next day, come bring am out. Then the last thing wey you go put, mark my word, carbide. Carbide. Look for carbide. If you no see carbide, battery. That water for inside battery. Just pour a little bit. Little. Just a little. Little. Yes. Then shake am. Carry am rub body. I swear, if you no fine like this our guest, comot stand for road. If you no fine like this our guest today, make I naked baff. Make we go break. When we come back, Shaheen Nuri, na him be our guest. I think you hear him name. Him name be like guy name. Wait, stop music. Yes. Call him name. Shaheen Nuri. Call him name. Shaheen Nuri. Call him again. Shaheen Nuri. Imagine, you know, artist. I want the guy name. Imagine artist. Give me music. Give me music. Give me music. Give it up. Just say, okay, na you be the artist now. Yeah. Well, come, na you be the artist now. Applause. Stop music. Stop music. Stop music. Coming up on stage. Yes. On stage. On stage. He is a Nigerian. A Nigerian. Forget that he has Oyibo skin. Of international repute. Of international repute. Yes. Give it up for the one and only. One and only. Shaheen. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.